Салам алейкум, гьуьрметлу аялар, муаллимар. Къе дугъриданни чи районда лишанлу югъ я, иллаки чи аялар патал. Къе 21-лагьай сентябрь 2021-лагьай йис. Райондин Эбадллагь Гаджимирзоевич Тагирован тӀварунихъ галай культурадин дворецда кьиле фида конкурс шиирар кӀелзавай аялрин арада. Къе конкурсда иштираквал кьабулзавайбур вири чи райондин школайрай атанвай, гьар са школадай атанва са аял, аяларни язва муьжуьд лагьай классда кӀелзавайбур. Шиирар кӀелда, къалурда чпин алакьунар и чи сегьнедал. Ва ина гъалибчийриз гузва чпин авазва призар. Ва гьакӀни чи мярекат бахшнавайди я, виридаз малум тирвал, чи районда гьар йисуз лезги чӀалаз бахшнавай сувар кьиле физва. А суварни язва 10-лагьай октябрдиз, гьа ина кьиле фидайди я. Гъалиб хьайи аялри иштиракда гьа суварик. Ва заз кӀанзава хьи, квехъ виридахъ агалкьунар хьун, куь гьунарар къалурун. Шиирар кӀелзава лезги чӀалалди, авторрин патахъай лагьайтӀа, авторар гьарда вичи хкянавайди я чи лезги шаирри. Ва заз куь жюридихъ галаз танишариз кӀанзава. Къе квез къимет гузвай жюри: Магомедова Назирет Магомедовна, чи райондин образованидин управленидин къуллугъчи я. Османова Сегьерханум Рашидовна, Герейханован хуьруьн сад лагьай отделенидин школадин лезги чӀалан муаллим. Нежведилова Перез Эмировна, Алуьтхуьруьн, яни Кьасумхуьруьн кьвед лагьай школадин лезги чӀалан муаллим. Жигерова Жемиля Гаджимирзоевна, Эминхуьруьн школадин лезги чӀалан муаллим ва жюридин председатель зун я, Ярагьмедов Ярагьмед Магомедмирзоевич, райондин культурадин дворецдин директордин заместитель. Заз квез агалкьунар хьун тӀалабзава за, вирида чна къиметар гьахълувилелди гудайдахъ са шакни алач. Чи конкурс ахъагъунин патахъай гаф гузва шаир, чаз виридаз истеклу кас, чи райондин Куьредин хабарар газетдин редактордин заместитель Абидин Камилов. Буюр, Абидин муаллим, ша чна капни ягъин Абидин муаллимдиз. Ассаламу алейкум, гьуьрметлу муаллимар ва аялар, жюридин членар. Гьакъикъатдани лезги чӀалан кьисмет квез акваз ихьтин четин хьанатӀа, чи халкь кьве патал пай хьана, бязи девир саймазвилин себеб яз, бязи руководителри, квез чизва, Къуба пата, Азербайжанда са пай гьана яшамиш жезва, са пай ина ава, Туркменистана, Узбекистана, ратӀа чкаяр, Къазахстана, гьабурни ацӀана, исятда гзафбур физва вине кӀвалах авачиз, кӀвалахдай чкаяр авачиз, Сибирдиз, Тюменриз, Урусатдин яргъал шегьерриз. Гьакъикъатда, гьелбетда, и карди чӀалавай къакъудзава инсанар, чӀал квахьзава чи. Инсанар яшамиш жезватӀани, шартӀари гьахьтин мумкинвал гузвач. Муькуь патахъай лагьайтӀа, исятда гьа школайрани лезги чӀалан тарсар, инал ихтилатар ийида муаллимри, амай туш. Сад-кьве чӀал, къецепатан чӀал хьиз, иностранный хьиз тухузва. Гьелбетда, и карди генани кӀеве твазва. Чухсагъул чи райондин руководстводиз и месэладив эгечӀна, квез чизва лагьайвал, Ярагьмед стхади, вад лагьай октябрь муаллимрин югъ ятӀа, 10 лагьай октябрь лезги чӀалан югъ яз малумарна чи районда пуд лагьай сеферда тухуда ама. Гьадахъ галаз сад хьиз заз къейд ийиз кӀанзава, неинки са чӀалан, са чӀалал девлетлу хьана яшамиш жедай туш, ну чилни чи кӀвачерикай квахьзава инал лагьайвал. ЮНЕСКО-ди малумарна 21 лагьай, ам, февраль чӀаларин, международный чӀаларин югъ яз малумарна тухузвай мярекатар, конференцияр чи райондани. Идалай алава яз заз къейд ийиз кӀанзава, чи халкьдин, за лагьайвал, кьве патал пай хьана четин я исятда халкьдиз агатиз, чӀалан рекьяй гьа чи милли эдебият хуьн карда, меденият хуьн карда четинвилер арадал къвезва. И кар фикирда кьуна къейд ийиз кӀанзава, лугьуз кӀанзава заз, чи кьегьал рухвайри, месела, къарагъарна и халкьарин, лезги халкьарин садвилин месэла патахъай, яни къакъатнавайди, гьам Европарламентдин делегация 2013 лагьай йисуз чи районда Нариман Шамсудиновичан кабинетда атана делегация квай иштирак авурди я, гьабуру гьана къейд авурвал Европарламентда, гьана гьисабнава юридически чи халкь кьве патал чара хьанвайди, гьана тестикьарнава ва малумарнава 3 лагьай сентябрь гьар йисуз лезги халкьарин рейсадвилин, яни югъ яз малумарна, чун агат хъувунин, им еке кӀвалах я чи кьисметда. Гьелбетда, ихтилатар санбарил куьн инал атанвай заз инал квехъ агалкьунар хьана кӀанзава. И квез зазни кхьей чӀалар санбар авайди, умуд за инихъ гьабурун ван къведа. Заз кьисметди Германияда къуллугъ ийидай Советрин Армиядин ГСВГ, группа советских войск Германии, мумкин хьана. Гьана и чӀалан месэла за гьана, амма фагьумнавайди я. И жуван рикӀе авани кӀанзава чӀал рахадай кас авачиз, гьа арабир япариз ван къведай Дуриевдин, Айдунбек Камилован, гьабурун сесер ван къведай жуваз рикӀ кузма кӀанзава, авач гьа. ГьакӀ хьайила чун гьахьтин йикъалди атуй. Гьа чӀавуз квез са чӀал авай, за квез кӀанда гьам кӀелда. ЧӀал ва гъурбат, гьам кӀелда за квез. Германияда кхьей гьа чӀавуз, гьа девирда. ЧӀал ва гъурбат. Ватандин къадир гъурбатда чир жеда. Халкьдин мисал. Сад Аллагьди ядигар яз гайи чӀал, вун тур янин лигим хьанвай дяве цӀал, вахъ цӀигел яз акъатда гъурбатда рикӀ, хьаначиртӀа вунни зи гьал жедай гьикӀ. Вуч я лугьуз жемир куьн чӀалан гьайбат, заз чиз квез акунвач вуч ятӀа гъурбат. Хайи чӀалахъ цӀигел яз ишеда ви рикӀ, япара манид ван гьал жеда гъарикӀ. Хтайлани яргъарай вун хайи чилел, бахтунин шад накъвар акьалтда вилел. Хъвайидан хьиз бирдан кӀвачер жеда буш, чил къужахда кьаз кӀанз руьгь жеда сархуш. Шаир, вуна тариф ая ватандин, таъсирдайвал гьар са лезги виждандиз, чӀал хуьн, чил хуьн герек чӀавуз тежен кис, къакъат тавуй чавай хайи чилин гьисс. Чухсагъул квехъ, агалкьунар хьуй конкурсда. ВикӀегьбур гъалиб жеда. сарадин юкьван школадин муьжуьд лагьай классдин ученица Алимова Марида. Абидин Камилован шиир «Язух зи чӀал». Зи лезги чӀал, зи хайи чӀал, аманат яз чаз гайи чӀал, цаварилай атай зи чӀал. Вече, Шаргир, Гьажи Давуд, чи Низами рахай зи чӀал. Шарвилидин са гафуни душмандин эрик атӀай зи чӀал. Лагь, зун кьару гьикӀ жедач вал, йисалай йисузвал къвезвай гьал? Акваз, жувни жезва бейгьал, рахазмач вал гъвечӀи, чӀехи, лугьузва: чӀал хьанва къуьруь, чаз герек я английский. Мус алатуй, лагь, и завал, къачу жезва зи рикӀин тӀал. ИкӀ квахьда жал гъуцарин чӀал, вун хуьн патал це заз буйругъ. Чан къурбанда за къачу цӀал, мичӀи жезва заз и куь югъ. ГьикӀ алудда ихьтин завал, чаз Эмина тур багьа чӀал. Йисарилай гьакӀ квахьда жал, язух зи чӀал, зи лезги чӀал, чи ягь, намус, чи гуьзгуь чӀал. Сийидрин юкьван школадин муьжуьд лагьай классдин ученица Агакеримова Гуьлпче. Фейзудин Нагъиев, «Дидед чӀал». Зи дамах, зи булах, зи ах, лезги чӀал. Агъзуррикай сад Аллагьди гайиди. Зи руьгь, зи ирс, зи виждандин гуьзгуь чӀал. Руфунамаз, япариз ван хьайи чӀал. Даиматдай зун дуьньядиз гъайиди. Вун зи мез я, зи ашкъидин лувар я. Акъудзавай хиялрин ашкъ кьакьандиз. Сад Аллагьдиз кузвай рикӀин ялвар я. Вун захъ гала гьам дерт я, гьам сувар я. Гьазур я зун зи чанни ваз къурбандиз. Гуьзелбурун арада вуч тек я вун. Гьар гаф зар я, мана гегьенш, деринди. Уьмуьр гузвай дидедин пак нек я вун. Эсилрин ирс, зи яб, зи мез, экв я вун. Мани хьиз хуш, гьенена хьиз ширинди. Вун мецелаз зун узягъдиз къекъвезва. Дуствилиз хъвер, тур къалхан я женгина. Лезги чӀалал рахазва зун, хъуьрезва. Зи мецелай зардин цӀарар элкъвезва. Гаф кӀанибур гьатзава зи гуьгъуьна. Гьар няметдиз вичин дигай вахт ава. Вун чӀур тежер даим дигмиш нямет я. Чи рикӀера ваз Аллагьдин тахт ава. Вилай ладик хайидаз хупӀ бахт ава. Вун зи халкьдин куьтягь тежер девлет я. Будалаяр элкъуьрзавай хизандиз, хизанрикай са миллетди тӀалзавай. Хадайла вун кьисмет жезва инсандиз, битмишзава, дигмишзава масандиз. Къуват авач къакъуддай зи чӀал завай. Кьулан СтӀалрин юкьван школадин муьжуьд лагьай классдин ученик Мусаев Сагид. Кьуьчхуьр Фазил, «Лезги чӀал». Чи дидед чӀал тушни мегер эбеди? Лайлай ягъиз чирначни чаз дидеди? Виш йисалай гьи чӀал жеда Куьреда? ЧӀал квахьайла, гъейрияр чал хъуьреда. Гьажи Давудаз гайиди я къуватар, Ярагъ Мегьамеда лагьайди я аятар, Гьасан-эфендидин михьи ниятар, лезги чӀала ава гьабурун къаматар. Кьуьчхуьр Саид, Эминадал рахана, Сулеймана съездал чӀал лагьана. Хуьруьгдай гьи рахаз хьана датӀана, ражидина дуьм-дуьз дибар кьатӀана. Къуллугъчияр, шегьерэгьли пара я, мама, гила школадиз пара я. ИкӀ хьайитӀа, бес никай чаз чара я? ЧӀал амачир миллет вара-зара я. Ам чи намус, виждан, иман, абур я. Ширин, назик, чи халкьдиз хас сабур я. Чирин, чирин, ягъамиш куьн жемир гьич. ЧӀал амачир халкь чилерилай квахьда вич. Кьуьчхуьр Фазил хайи чӀалаз даях я. Гьар лезгидиз чӀал чир хьун вуч дамах я? ЧӀал течир кас яд амачир булах я. Лезги туш ам, гьакӀан къаракъулах я. КӀварчагърин юкьван школадин муьжуьд лагьай классдин ученица Агамагомедова Хадижадин Касран Кьасумован шиир «Ша хуьн чна дидедин чӀал». Гьар гафунихъ мана-метлеб, диб авай, гафарин цик элхен-гелхен хиб авай, вичихъ авай хам, дережа, диб авай, ша хуьн чна дидедин чӀал михьи тир. Бине хайи вири лезги нубатрин, рахай халкьар Шеки, Къуба, Куьредин, вичихъ авай шагь дувулар бинедин, ша хуьн чна дидедин чӀал михьи тир. Етим Эмин, Куьре Мелик чеб рахай, асиралди гьич садрани таб тахьай. Чи Лезгистан гъвечӀи хьана бес тахьай, ша хуьн чна дидедин чӀал михьи тир. Ашукьбуру муьгьуьббатдин чӀал кхьей, гьар са рикӀе экуь алав цӀай куькӀвей. Зун лезги я лагьайла душман чуьхвей, ша хуьн чна дидедин чӀал михьи тир. Шарвилини Гьажи Давуд сад авур, ватан хуьрла гьар садакай къад авур. ХъуьцӀуьн цикни вич рахайла гад авур, ша хуьн чна дидедин чӀал михьи тир. Чуьхверхуьруьн юкьван школадин муьжуьд лагьай классдин ученик Атлуев Зейнал. Абдул Фатягь, «Зи лезги чӀал». Зи лезги чӀал, захъ авай са багьади, чуьхуьзва за жуван руьгь ви нурара. Дидедин мез, играмиди, алайди, тухузвайди уьмуьрдин зун гурарай. Эминани Сулейманан саз я вун, лезги чилин абурни я, наз я вун. Мярекат я, берекат я лезги чӀал, зи чан, намус, гьерекат я лезги чӀал. Дегь заманрин суьрет я вун, лезги чӀал, чи илгьамрин девлет я вун, лезги чӀал. Вичи хвейи зи халкь шумуд женгера, чун агудай Шарвилидин сес я вун. Акъудай чун шумудни са кӀеверай, ивидин цӀай, йикъан нур, гьевес я вун. Масан зи чӀал, асиррин рехъ атайди, авазва вун чи гьар садан нефесда. Агъзур жуьре гафар гваз чал атайди, ви рангар гьич са чӀалани эвездач. ЦӀийи Макьарин юкьван школадин муьжуьд лагьай классдин ученик Ферзалиев Гьажимирзе. Алирза Саидов, «Зи лезги чӀал». Чилин юкьвай вацӀ ва я кӀам финалди, рикӀин къеняй ивидин дам финалди, халкь кьве патал кьатӀ жедач, рикӀ кьве патахъ пад жедач. Сазни жедач симина гъам хуьналди, лезги мектеб, Эминан сес авачир, лезги аял, дидедин мез авачир, валлагь, чӀуру тегьер я. Дидед чиниз туфу гудай лезгияр, дустунизни агъу гудай лезгияр, зи ватанди хайид туш, я зи халкьди хвейид туш. Чаз машгьур я кьел фу гудай лезгияр, Агъасиев, гьи чӀал ви тур къалхан тир, гъидайла эл Шагьнабатдал, Жалгъандал, лезги чӀал тир, лезги чӀал, зи гъвечӀи ва чӀехи чӀал. ЧӀал раб яни, вучиз квахьна фирай ам? Мичек яни, вучиз чна кьирай ам? Вахт атанва рахадай, кьатӀ хьайи сим аквадай. ЧӀал инсан я, чӀал инсан я, къуй лезгийри хуьрай ам. Эминхуьруьн юкьван школадин муьжуьд лагьай классдин ученица Бабаева Мадигат. ФатӀимат Османова. Зи лезги чӀал. Зи лезги чӀал зи бахтунин куьлег я, гъиле вугай уьмуьр гьалдай кьенерар. Зи хайи чӀал заз фу, яд хьиз герек я, яратмишиз куьмек гузвай эсерар. Сифте гаф я чир хьайиди диде заз, гьа диде хьиз багьа я заз чӀал хайи. Ахпа лайлай дидед ягъай аваз заз, рикӀе ама зи умудриз мал хьайи. Бубайрилай амукьай ирс, ядигар, чӀал багьа я заз бубадин бупӀах хьиз. ЧӀал зи мез я, чӀал зи ви, хесетар, гьавиляй за кьазва ам зи даях хьиз. ЧӀал хазина, чӀал чи халкьдин девлет я, ватан хьиз чаз масан я хьи чӀални чи. ЧӀал чи уьмуьр, вафалувал, гьуьрмет я. ЧӀалан къадир авачирди хва туш чи. ЧӀалан дамах тушни мегер Саид чи. МуьтӀуьгъ тахьай пехъихандин туруниз, лезги хва я, лезги чилел хайи чи. Дурум гайи инсафсуз тир тӀурфанриз Эминани вичин гуьзел рангарал безетмишнай чи чӀал гуьрчег гебе хьиз. Лезгидин сес хкаж хьанвай рагарал, къагьриман хва Шарвилидин неве хьиз. Зун лезги я, чӀал зи кьилин дамах я, дегишдайди за визин гьич са гьарф, лишан. Зи лезги чӀал Шалбуздагъдин булах я, адан гьар са стӀал жеда заз дарман. Алкьвадрин юкьван мектебдин муьжуьд лагьай классда авай ученица Пирмагомедова Бике, Абидин Камилован шиир «Игитвилиз рехъ ачух я уьмуьрда». Садни хазвач игитар яз дидейри, игитвилиз рехъ ачух я уьмуьрда. Лугьудайвал чи бубайри, бадейри, кьегьал хва гун им Худадин эмир я. Сад Аллагьдин эмир яз чи халкьариз Шарвилияр ганай четин вахтара. Герек чӀавуз тешпигь хьайи дагълариз вил тахьай гьич масада ганай бахтунал. Къе душманрай кьил акъудиз четин я, чакъалар хьиз чкӀанвай тамариз, багъри касни рекьиз абур кӀвачин я, са ни ятӀани гайи буйругъ тамамриз. А чакъалар вал гьикӀ гьалтна, Зейнудин? Тамун абур хуьруьн сабур хуьзвай. Маса хизан гъивена гьакӀни имандин, а душманрин чӀуру ният чизвай. Лезги намус на тухумдин тӀвар хвена, чанни гана, рей ганач на душманриз. Несил патал адалатдин кар хвена, тамай къвезвай билбилдин ван пашман тир. Эхь, девирар атай хьиз хъфида, чи игитрин тӀварар чпел кхьида. Цмурин юкьван школадин муьжуьд лагьай классдин ученица Егибекова Фатима. СтӀал Муслимат, «ЧӀал гадармир». Гьарай, эллер, лагьана квез Эмина, ахвар ятӀа, эхир уях жеда куьн. Дидедин чӀал икьраб хьана туьтуьна, бубад ватан арха ийиз шеда куьн. Хъсан кар тир дуьньяда авай гьар жуьре чӀалар вири чир хьун тир им бахт еке. Амма жуван дидед чӀалал гъиз леке гатӀунайтӀа, миллетдивай жеда куьн. Сад лезги гаф кьвед урусдал рахайла, шад жемир квез, эхь, да, нет лагьайла. Дидед чӀални арха квез чир тахьайла, багъри маса гудай йикъал къведа куьн. Хуьр гадарна, акъатайла шегьердиз, элкъвез пехърен Керекулдин тегьердиз. Чаз лезги чӀал чизмач лугьуз иердиз, миллетдиз чир бес гьибурукай жеда куьн. Эй, лезгияр, Шарвилидин тӀвар алай, зи халкь, зи Лезгистан, рекьинал хьиз зар алай. ЧӀал гадармир, виридалайни кар алай, гьар вахтунда гьайиф лугьуз шеда куьн. ДаркӀуш-Къазмайрин юкьван мектебдин муьжуьд лагьай классда кӀелзавай ученица Наврузалиева Амрина. Фейзудин Нагъиеван шиир «Зи чӀал». Зи чӀал, вун зи мезли кӀуьн я, дамах я. Зи диб я вун, эдеб-руьгьдин булах я. Зи тур я вун, зи къалхан, зи нефес я. Зи гъалибвал, зи кӀанивал, гьевес я. Эсиррихъни рахадай мерд чӀал я зи. Ви къецин югъ, им эх тежер тӀал я зи. Ви гьар са гаф бубайрилай цӀир я заз. Ви пакад югъ кьил такъатдай сир я заз. Яраб, яраб зи халкь, зи чӀал рекьида. Чи несилдин мецерал вун рекьида. Виши къван циз элкъведа зи мецикай, тарихчиди хкуддайвал чиликай. Ваъ, ваъ, зи чӀал, вун рекьич халкь амай кьван. Чи дидейрив лайлайрин сес гумай кьван. Къе тум цазва Фаиза зар гевгьердин, умудар гваз пакадин дул бегьердин. Зикрин юкьван школадин муьжуьд лагьай классдин ученик Магомедов Ислам, Сажидин Саидгьасанов, «Лезги чӀал». Заманайри атӀуз яргъал мензилар, вун я дердер авур чи кьезилар, дуьньядал халкь авур чи несилар. Сад Аллагь, сад вун я, азиз лезги чӀал. Аллагь сад я, диде сад я, чӀални сад. Ватан сад я, тӀварни сад я, кӀвални сад. Чи рикӀерин хъверни сад я, тӀални сад. Вирт хьиз ширин затӀ я мециз лезги чӀал. Вун чи рикӀ я, вун чи акьул, мез я чи. Вун галачиз амай бахтар квез я чи. Гьам межлисара, гьам женгера сес я чи. Галат тийир, гъалат тийир лезги чӀал. Дидеди хьиз чун хайи чӀал, хвейи чӀал, гъалибвиляй гъалибвилихъ гъайи чӀал. Чун гьамиша буружлу я ваз, хайи чӀал. Гьиссер дерин, сесер ширин лезги чӀал. Агъа СтӀал Къазмайрин юкьван мектебдин муьжуьд лагьай классдин ученица Эфендиева Амина. Арбен Къардаш, «Дидедин чӀал». Зи лезги чӀал, дидедин чӀал, дуьньядин вири чӀехи чӀаларилай ширинди, зи кьисметда шадвилинни сузадин гуьзгуь я вун, хайи халкьдин зигьинди. Къуй са кьван гегьенш туш ви уьруьшар, къуй са кьван гьяркьуь туш ви часпарар. Са квелдини ийиз жедач дегишар ви туьнтвилин, назиквилин гьунарар. Ви сесера цӀун мецерин ван ава, къаяйрини, ачӀарини аранрин. Гьар гафуна хайи чилин тан ава, атир ава мизрейринни харманрин. Вун авачир яд чкайрай хтайла, заз цӀай я вун хайи кӀвалин къулавай. РикӀ къагьардив, хвешивилив ацӀайла, мад къахрагъиз кӀан жедач ви къвалавай. Гекъигунрив ви кьакьанвал, деринвал, ви ферятвал къалур жедач авайвал. Авахьзава артухиз ви ширинвал, туьхуьн тийир са гъетрен нур цавайвал. Анжах вун зи ивидани бейнида хьаначиртӀа, туширтӀа вун зи мез яз. Рази тир зун, вун заз чӀал яз гайида, зун халкь кьунал ви са гаф яз, са сес яз. Курхуьруьн сад лагьай нумрадин юкьван школадин муьжуьд лагьай классдин ученик Абдуселимов Жамалдин. Рейсудин Набиев, «Ракъурдатза рикӀелай». Квев гекъигин за багъри чӀал, дидед нек хьиз михьи тир. Яраб, вун чи ири жал, сад Аллагьди гайид тир. Гаф-гафунин жез гуьгъуьнал, лугьуз са-сад чирнай хьи за. Дидед чирай зи багьа чӀал, рикӀин къене хуьзва къе за. Хуьр, кӀвал, яргъа хьайитӀани, цӀун къене зун кайитӀани, къизил мяден гайитӀани, чӀал рикӀелай ракъурит за. РикӀел хкун хас я чаз къе Мелик, Эмин, Сулейманни, чӀал хуьда за жуван рикӀе, гьикьван четин хьайитӀани. Ракъурит за гьич рикӀелай зи лезги чӀал, дидедин чӀал, багьа затӀ жеч мад вичелай, диде рахай истеклу чӀал. ЦӀийи хуьруьн юкьван школадин муьжуьд лагьай классдин ученик Рамазанов Амир, Зумрият Жабраилова, «ЧӀал дамах я». Дидедин чӀал, ширин я вун шекер хьиз, гафар вири иербур я цуьквер хьиз, билбил я зун кьабулзавай сегьер хьиз, зи лезги чӀал, дамах я вун чи кьилин. Гьар са миллет уяхардай агъа я, шад межлисда буйругъ гудай кавха я. Шегьер, уба безетмишдай хунча я, зи лезги чӀал, дамах я вун чи кьилин. Инсаниятдиз кьван ава ваз яшар, гьар девирдин эхна мекьерва кашар. Халкьди хвена ви багьа гафар, къашар, зи лезги чӀал, дамах я вун чи кьилин. Кьизиларда вуна чаз гайи дердерни, вуна шадни ийида чун серсерни. ТуькӀуьрзава за ви чӀалал бейтерни, зи лезги чӀал, дамах я вун чи кьилин. Ша, лезгияр, дидедин чӀал кьаз вине, тирди чир хьухь, ам чи виридан бине. Сад Аллагьдиз шукур хьуй, мез туш сиве, зи лезги чӀал, дамах я вун чи кьилин. Зи лезги чӀал, вун зи халкьдин дамах я, ам чир хьунал чун гьар са кас уях я. Чаз чида вун гьар са кардин даях я, зи лезги чӀал, къаймах я вун чи кьилин. Кьасумхуьруьн сад лагьай нумрадин школа, муьжуьд лагьай классдин ученик Мейланов Арсен. Замир Магьамедован шиир «Хуьда за». Вал дамахиз лезги халкьар уях яз, акъваз тийир яйлахдин са булах яз. Зи чӀехи чӀал, вун зи кьилин дамах яз, рикӀе туна хуьда за вун, лезги чӀал. Яраб чилел алатӀа гекъигдай, са затӀ ахьтин ви къаншарда эцигдай. Маса имиш жагъич вал нур илигдай, рикӀе туна хуьда за вун, хайи чӀал. Нагагь ирид цаварал зун фейитӀан, акьил тахьай хурбатда зун хьайитӀан, вахкузвай рикӀ зи уьмуьрни гайитӀан, рикӀе жеда анжах ви сес, лезги чӀал. Гьар са лезгиди шаксузвалди дамах я, шумуд кьегьал хвена на ви къужахда. Гьар са лезги мулбатдиз алахъда, рикӀе Аллагьдин патай заз хазина, лезги чӀал. Улугъ Этягърин хуьруьн юкьван школадин муьжуьд лагьай классда кӀелзавай ученица Тажибова Алина. Вадим Жамалдинов. Шиир «Зи лезги чӀал зи дамах я». Зи лезги чӀал, дидедин чӀал ширин тир, Шалбуз дагъдин синерал ви ван ала, Бакудани, къуршардани, Ширванда Эминанни Сулейманан чӀал ава. Дидедин чӀал гадармир, шад жедач, уьмуьрда куьн пашман жеда, лезгияр. Шегьердикай квез уьмуьрлух кӀвал жеда, лезги чилин къадир хьухь квез, лезгияр. Албандин чӀал, албандин чӀал, лезги чӀал, гьикьван ширин, назикдаказ аквазва, Европадин кӀукӀни кукӀвал синерал чи Шарвили лезги чӀалал рахазва. ЧӀални хуьх, чилни хуьх, лезгияр, жуван халкьдин намус-виждан вине яхъ. Садрани куь чӀал гадармир, лезгияр, вири туна дидедин чӀал гъиле яхъ. Герейханован юкьван Райдин Османован тӀварунихъ галай муьжуьд лагьай классдин ученица Филамазова Амина. Мердали Жалилов. «Машмаш тарак». Машмаш тарак кушкушзава. Инсан, Вун квез нахушзава, вуч дердервал алтӀушзава, низ хуш я вун, низ хушзавач. Йиферини пара дегуьм, йикъарини алайбур гьуьм, ракъини ваз гузмачни чим, рахазмачни вав хайи ким. Веледри вун усаларна, хьайи тахьай мисаларна, самбаррикай мискьаларна, гьакӀан хърар юкьвалайна. Куьз дарих я, я фекъир вун, тушни мегер чи шаир вун, чӀалан устад акӀ магьир вун, вучиз хьанва язух къуьр вун? Зун я гару гатазвайди, хъуьтӀер къайи аквазвайди, гьар са патай ахъазвайди, цуьк тавунмаз чухвазвайди. Зун я хилер кьуразвайди, рикӀ мум хьана цӀразвайди, руквади чил хразвайди, гагь ракъини чразвайди. ЯтӀани зун шад я чилел, ала лугьуз и цав кьилел, ала лугьуз зун и пелел ашукь хьана хайи чӀалал. Гьуьлуь анжах кьилер гъизва, мукьвал-мукьвал хъилер гъизва, гагь тӀурфанри хьелер гъизва, гагь лап къайи телер гъизва. Абур вири зи хамуник, акахьзава зи дамуник, ятӀани кар, зун гъамуниз муьтӀуьгъ жедач вун умуниз. Алудиз кӀанз ви пашманвал, ви яванвал, ви яланвал, агакьариз зи дарманвал, ийизва за ваз иманвал. Багъишзава серинвални, синжи филрин ширинвални, ашкъидин гьуьл деринвални, авачир са киринвални. Зун тар я, тар майва чӀалан, хуьзвайдини гьайва чӀалан, ширинариз гьава чӀалан, хьанва закай дава чилин. Кушкушзава машмаш тарак, ийизва дерт гармаш тарак. Герейханован кьвед лагьай нумрадин школадин муьжуьд лагьай классда авай ученик Эседов Исед. Шихмурад Агъакеримов. Хайи чӀал. Лезги чӀалахъ вичин тарих, диб ава, адахъ вичин халкь, вичин сагьиб ава. Хайи чӀал зи дидед гъил хьиз кьезил я, чи девлет я, лезги халкьдин къизил я. Лавгъа хьана вич лезги яз хайиди, чӀал дегишун аквазвани мидени? Диде я ваз уьмуьрни чӀал гайиди, бес лезгидал раханачни дидени? ЧӀал квадарай инсандин мез куьруь я, чӀал руьгьни я, гуьгьуьлни я, вири я. Зи хайи чӀал, зи лезги чӀал багьади, за дидеяй лайлай ягъиз рахайди. Яшайишда пуд затӀ ава чаз масан: сад диде я, сад хайи чӀал, сад ватан. Вучиз гъейри чӀал аквазва ваз хъсан? Хайи чӀалаз ая гьуьрмет, эй инсан. Агъа СтӀалдин муьжуьд лагьай классдин ученица Бейдуллаева Камила. Ибрагьим Гьуьсейнов. Пагь, аламат. Пагь, аламат, хайи чӀалан гьайбатар, адан вилик вуч я девлет къизилдин, адан вилик вуч я лезет билбилдин, нур гуз ава гафар чӀалан алатар. Са гаф къвезва дегь заманрин деринрай, 1001 йисан жегьил атӀана, муькуь гафни лап накьни къе атана, ван жеда ваз жаван касдин луькӀуьнрай. Гьуьл я зи чӀал, къвезва гьикьван дамахар, кьел кутада ада цӀерик шигь цавай, цавун гьамга хьиз ийида михьини, шаирривни вугуда вуч дамахар, кар аватӀа ваз и экуьнкай кьит цавай. Гьуьрметлу дустар, ингье чи конкурс атанва эхирдал, акьалтӀ хьанва. Заз рикӀин сидкьидай чи жюридин членрин патай вири чи аялриз чухсагъул лугьуз кӀанзава, вирида хъсандаз, уьтквемдаказ кӀелна. Чухсагъул лугьуз кӀанзава абур гьазурнавай муаллимриз, школайра кӀвалахзавай. Заз лугьуз кӀанзава мадни, гьелбетда, конкурс я, им фестиваль тиртӀа, виридаз чагай жедач чпин ихьтин призар, гьахьтинбур гуз, амма конкурсда вичин чкаяр авайди я. Исятда чи гъалибчийриз чпин призар, наградаяр гуз кӀанзава. Къенин конкурсда пуд лагьай чкадиз лайихлу хьанва Сийидрин юкьван школадин ученица Агакеримова Гуьлпиче. Мубаракрай, агалкьунар хьурай, им грамота. Пуд лагьай чкадиз лайихлу хьанва Цмуррин юкьван школадин ученица Ягибекова Фатима. Мубаракрай, Фатима. Райондин ктабни квез. Пуд лагьай чкадиз лайихлу хьанва Герейханован сад лагьай нумрадин юкьван школадин ученица Фейламазова Амина. Мубаракрай, Аминка, мубаракрай. Из грамота. Ктабни райондин къваз ала. Кьвед лагьай чкадиз лайихлу хьанва ЦӀийи Макьарин юкьван школадин ученик Ферзалиев Гьажимирзе. Мубаракрай, Гьажимирзе, агалкьунар хьурай. Мубаракрай, мад еке агалкьунар хьурай. Кьвед лагьай чкадиз лайихлу хьанва Агъа СтӀал Къазмайрин юкьван школадин ученица Эфендиева Амина. Мубаракрай, Аминочка, мубаракрай. Агалкьунар хьурай. Сад лагьай чкадиз лайихлу хьанва Эминхуьруьн юкьван школадин ученица Бабаева Мадигат. Мубаракрай. Къваз инал. Заз мубарак ийиз кӀанзава вири гъалибчийриз, виридахъ агалкьунар хьурай. Заз чидай гьалда конкурсар мад хъжеда. И гъалибчийри, чна мад меслят хъувуна Назират Магомедовнагай, и 10 лагьай октябрдиз кьиле физвай лезги чӀалан суварик гьабуру шиирар кӀелдай гьахьтин, чна гьахьтин къарар кьабулда заз чидай гьалда. Гьавиляй мубаракрай.